Assalamu alaikum warahmatullah. Ibá óilde Mondur halaful hoódde, halaful ibáre onora beggúne sinón. Onora soón keéngorí báñgi giyói, ítara keéngorí báñgi félaiyé. Manúic ókkol bicí musibotor mazé asé, ar manúic ókkol háite no farer, rasta gañça bondó ói giyói, manúic ókkol ar zai no farer. Yáde ki maramari óiye, héngori ódom moron bade honó goti nái. Toi e beggúne dua goríba. Héçe main problem óilde, bridge báñgor, mane wajá óilde, mane rasta gát bondó gorí félaile manúic héddur manúic mori zaibo, ítarar plan diya. Añí zeddúr buzír riya. Toi onorar ki motamot yián ekká onora comment box ot hoiyó. Bormá sorkarer plan óilde rasta gát deki báñgi dile motor manúic háite no faribó, héddur manúic ítara lori sori no faribó, loile motor ítara guli, ítara mari félaibo. Toi loilleyó musibot, no loilleyó musibot. Yáde ki loredde deke ikká de no faribó, ikká de no faribó. Kiyá ikká hondú zaibar rasta nái. Ehón hái no fare, kessú hái no fare. Asóle sinta gorí soó sóiyi onora. Ar bridge ibá óilde 3 mailor, Mondur 3 mailor. Mondur 3 mailor bridge ibá ar. Ítara bridge saide mare di, karon kiyólla engori háidde bondó ói zaibolla.